Dipankar Panging YouTube channel sopé nolu appíngém kumríksugela silo ngo dung Gogamukh sok Aín Bírík Itup sok jitu dírbí longé sopé ngo gítung. Dírbí longé so okokkom ngolu kayen édém bím ngok sé video sok joriyote nolum ngo tongkan bamné sesta dung. Sé réngam appíng kangkílayé. Odokké jodi video sém kala nolu jodi kabodang mílo like panam, share panam, comment panam, odokké logote subscribe panam dém. Subscribe gelam nolu bell icon dém dabai bilang. Jate ngo hémpin video ngém aru mogelam nolum tongkanna dopé. Ainé ainé jega lopé gelam tongkanna dopé. Thank you for watching. Appíng kalulang. Main gate sop mane gípíma dapé kangkanopé decoration ektang kitagai, nolu kaigai topé uakékin, ai alakkékin mogelam, bulu kangkanopé tongkantu, je Mising dírbí dé kapida. YouTube lo appíngé kala dupa Aín Bírík sok, Gogamukh sok patinam sok video. Tera gumsin ngosin gídung jitia video ektangko lalík gelam, kapilai raijém tongkan mainam nano. So video sém bonaidung, so kati luto. Supak ngo gípíyé main gate dopé. Main gate sé alai letung TMPK Golden Jubilee closing ceremony émna kangkanopé adbil letung, sé ngoluk YouTube bong. Aru sém bulum ijong ilakné taniyé pura decoration né bonaitung. Aru so taniyé enekua bhir duna je no hisap lamang, tani lokki hisap kamang, mane dík tani dun, photo mari sunnam kainé oko okolok tani, mane muthote ngoluk dungko mopo suddok Mising duji dapé dé gídung. Pula aipé kapodung, karon ngolu omanop kaikdung, oinu oinu jegalok taniyém kangkin subekdung. So appíng gílang kalai. Sé bona main gate dé, talai té tabí kodung, tabí dokké ongokdung, ako ongodok olokké sin ongokdung, édémpé bonaitung, tabíkdung. Muthote kangkano dop decoration dém itak, uo kakin itak. Aru gate sém kapo bona dé okodén kinang ragam. So jitu niki malik tang so tani kídí dé sohid lang ngoluk Mising homaj lagang seko sek bolidan biton, sek sek ainé agerém gera giton, édok buluk photo malik tak. Aru alla letak, aru bík jitu niki mohima dém, sobi dém, kangkano molen letak, molen gela sin, aru sé monan actor kídí sé, mane, aru tani motak, aru gala kékin. Dékila aru kapodung. Sokké gelam aru ngolu main gate top sém gíbat dan gelam ngolu kuyeku ako ala arang olopé mane jitu niki arang olo okoi kídí dém bulum minom batte batte minom gídung, YouTuber sé gídung, odok ngoluk Mising homaj sém kap turpoyen odok bulu alu sonan tani ek arang olo gela dubong. Ngolu édém bulum tongkanye logote khadya mela. Aru anokké business adi lokké bong bepar banijyo odok buluk monam bulum sin tongkana letung arang olo. Sé lamku sokké kai gom sin la anyiko taniyé kumríksulung. Gílen dungku, gea dungku, dam bulum kumríksulné tan mane muimang oko photo ko muluk lala. Sokké ngolu supak next journey dém start yebo. Karon sokké ngolu kaiklai dung ole stage dé. Jitu niki minom bulu, bette betten singer bulu gan moldung, mopa munsunam competition minlung odokké. Ké so ngolu aji sok tani kídí dém tokum topa sugelam. Mane gapam dubong. Ajonokké mane lamku dutiram kang odam bulum tokum topang gelam, ngolu gapam dubong. So video sém kala duto. Supak ngolu gaibong. Gang gelam tongkanye je nolu arang olo kamidong. Peng kala dulang. Sokké supak lagbik side olop lakkan latkatla, jitu niki ngo camera sém lakkan duna, el side olop ngolu khadya mela mane muthote no okkom doyen, édémé pai. Dolung tulung no muthote adi nongo api no muthote apong lokké bong starting la punga dung. Olo dola he, dola tula he. Oke sé lakke sé. Olo lakkek side le hoise nok, after no galuk gasor, mibu galuk, Mising homajor okko solidang, mane ege ribi gaseng, ada ekdom pai. Alu jitu niki, Yakadopé, kampodopé, lídopé, kayégla dung élé bí hoise main stage dé, mane olo supak minomé gan mokamín sudung, okko bulu, singer bulu gan mokamín sudung, minom alosona ludagolo, édébo na. Odokké sé flag ém íglíkta sé bulu aru kangkan burak mane je jitu niki ngoluk Énbírík sém aru kangkan budung, karon flag sé appíng lokké ngolukké duko Mising lokké flag duji édé appíng íglíkta. TMPK, MMK, édém buluk dé. Muthote flag tik duji, bette bette. Mising lok ménggésunam. Okoi kídém bulu, protik kídém, olo íglígamtak aru kangkan. Decoration sémsin iya kin mota udik kangkan kato manen soka tangkan dia. Sé ikoli ém bonaitak je iya kin. Iya kin ikoli ém bonaitak kato. Mungkin mittup gan tani hém bulum momang dé ragam. Muthote pura kangkan dop bonaitung. Dok légang bí ngolu salute dung. Odokké ngolu next aru lamkolop gípé émna médung. Anin anin olopé. Élé lamkol dumdum dém kaman sunam sin solil dung émdak. Aru underground lamté sin dung émdak. Édé appíng tongkanye. So video sém kaluto. Ajjok agodopé ngolu kato, ékékin monam ikoli ém, aru kangkano monam, jitu kare ukum kídém tongkan bita nolum, aru supak ngo next nolum tongkan kol gunung, aru kapoyana. Ijong ilangna tani, jitu sémsin, buluk inam sém ngolu kangkana, aru bulum salute panam, kapé agérém gerjodang, in mane koi kakin, mogos kakin bulu sémjé sém pigélam tongkan panam ngoluk dírbí sém émnam kídém mérop bomna, ibomnam agér sé tek kangkan kangkila. Aru so photo marisunna tani tek bhir dun kato. Aru ngokké omé sé sin. Sé tani kídé dolo. Aru phurti mun alingém ikul sokol gídung bí. Aru ngok agom sém bím aru émna mane photo video bona, émna lulik padak bona. Aru sé ngoluk gína pusam kato, sé bulu sin photo mari suludung. Édé bona, aru sémpé tongkan tung dingor ang dung pat sedung. Nangole moiye édé puram malik lala tung. So video sém kaluto aru Sém gíbodanna gímílo ako ngolu paye seminar hall, jitu niki tani rusunam olo kekonoli dung. Édé rusunam bulu dum dum man kan sunam. Ulu talang olo jitu niki sang kumo uralu je alem bum security ulum kanggam na pohora bini kídídok lagang mobitung police dak, police kídí dudak, aru sé, aru kangkan na jaga kídí sé. Édé bona. Ulam kusuk sin tongkan video nang pigalam. Iya pa camera sém tongkan na marong alaga sosek kinet gap gelam. Kosem bogelam video ram ladu to. Dan bila so acho ko hobida dak dak sin main jul kato bo kuna. So ko mel ngolu underground dém sin pai. Underground mane jitu niki among kídídok lamték malik tung kekon kesak olop gíko nane ko dém sin nolum tongkan biye. So katila duto. Édíkang anin dubong, sékai jodi mibgalok rélígdagmílo, sékai ma jodi gift koi bilígdagom sin maplarko. Émburung akolok sob rélai, sob gílang, gílang. Ainé dam lok para, émna ma aipé dam dak attar so. So, kangki tatgel rélang. Kintu kangkan kangkan na attar dung. Ngodém kangka baru, iyoko. Ngolu tatkangka sin émpi gélam dam ro putimal rétoman na. Kintu nolu gílang, nolu poisang kana kérut gílang, ngoluké poisang kama rétoma bon na. Kekon sé indung, kato. Kekon side sé dung nogalok ké bidiga. Dipjyoti Mili kolokké asin-asin sérgéla. Bibes Monningam, ngoluk kérano. Kolang kuna débé. Bishal Doley, sok botol bolo, tuk tuk nam nam. Kai. Oi ayo. Kapé biduné kori do? Korit kapé bidu? Ekongé. O. Sém bulum siné kodago boné né kapé? Mitup kídí sém kodagné kapida? O. Okolangkuné dé bulu? Ei ji, ei, ngokké pésin. Ek mitup doyéné? Ek mitup doyéné? Supak ngolu gíyekubong, imana? Lima. Lima to. Sémpé mini dung, video record dung, démana? Démana? Séko tani gírai mana? Ngo video record dung mana. Sokké lantém bonta, énémpílo lukké gumorung démana. Dé. Thanks. Thanks. Sokké bile. Oh. Sopa maripaye. Sokké maripaye, mam ke kotura imaye. Ngolu supak photo shoot ajo ipoye. Full lagta. Dekho photo shoot in mana. Dekho. All dakta, bye bye, appu dakta.